metric asalang ang thek keklang along Karbiang long district ingdeng krep holong amen keklang dun. Upper Oki Haila Benchala Qatar polling station along APHLC Women Wing Keseng. Amri KSA Rupen Durong LP School along Low Charlie Hin Chirok Tok Amai Kedingpon. Kardong bini prime time birta long pen ilisang pi marvelous rong parpi. Nonarju ikta birta ang ton pen. Pining deng ke basat lang kitok ang thek paklang pontang lo. Board of Secondary Education Assam Thihek pen seba ang kang kedoan metric asat lang kitok ang thek pini paklang pontang lo. Bangso ang thek long Karbiang long district ahin pen phan troksi ke brap hora Tokbor Plira Thoksi an Chepalong dun si district thom ke brage thomang bong pen ingdeng krip holong an amen Chepalong dun. Karbiang long pen West Karbiang long angkang arlo kedoan ingdeng ke pasat lang kitok aklim sumaratum kitok penangan cepaduk ponlo. Bonta ke damtang penangan aningkana bangke phan phoke banta ke lidunang thek long ponpe. Kedamtang suri hini rengkoi rahini aningkana hudle langdam pulote Karbiang long district along phan plikep ra sirkep ra tokbor sirkep hini lapen West Karbiang long district ahin langdam pulote phan plikep ra hini ra tokbor troksi ansi Chepalong dun unchotlo. Bonda bining suri hini ra ingkoi ra ke thoma sengkan mate pini metric asat lang ang thek ke paklang ponalong ke thek ponlong ateng ke Karbiang long abang ke phan troksi ke pra phora tokbor pli troksi lapen West Karbiang long ahin langdam bulote phan trok ke pra trokra tokbor ke thom an Chepalong dun lo. Kedamtang suri hini ra ingkoi ra hini aningkan pen langdam pulote Karbiang long district abang phan ingkoi ra phora tokbor pho lapen West Karbiang long ahin phan ingkoi ra ke thom ra tokbor trok hini an nang bat ponlo. Halapu Assam ang kangarlo kado Kowe district thom ke pra ke thom ang bong pen Karbiang long district abang ingdeng krip holong an Chepalong dun lapen West Karbiang long district abang ingdeng ingkoi ra trok along an Chepalong dun lo. Karbiang long district along kado Kowe bang suri ke bra pharo isira ingkoi ra trok satlang ke tok dun ang bong pen First Division ka Chepalong dun bang suri isira pharo ner ke bra bang cricket home. Second Division ka Chepalong dun bang suri phlira bang trok ner ke bra phli lapen Third Division ka Chepalong dun lake bang suri isira pharo trok sira phli ke bra pho. Kado Kowe pangrum pet pen bang suri trok sira bang pharo trok ra phli ke bra hiniatum satlang ke tok along Chepalong dun. Halapu West Karbiang long district along pen kado Kowe bang suri phlira pharo sirkep ra trok nar ke bra sirkep sadlang ke tok dunang bong pen First Division ka Chepalong dun bang pharo trok sira bang ingkoi ra sirkep. Second Division along bang suri isira pharo trok ra bang trok sikep ra pho lapen Third Division along bang pharo sirkep ra bang pho kado Kowe bang suri ke thom ra pharo ke thom ra bang sirkep atum Chepalong dun. News Report Karbiang long live. Pinyaru ni phai ingkoi ra hiniar ni Assam ang kang pimate seba pen ke basat lang ang thek peklang ponlo. Bang solong Karbiang long pen West Karbiang long pen tame mesen ang thek ka Chepalong dun pen Karbiang Autonomous Council EM in charge Education Department Richard Tok bila pen Karbiang Autonomous Council EM in charge Tourism Department Riteshing hi pen ka chorolam the pajerpo. Karbiang long lapen West Karbiang long along ke basat lang ang thek ke damtang aningkan pen pining aningkan ke memuchora jok Karbiang Autonomous Council EM in charge Education Department Richard Tok bi pen loke charlie mumar tuma phan ka chorolam the pajerpo. Sudden visit ki dam pen chenglok itum penang anbori lo chekle dom thom please so sen itum ki dam na song bong pen penang ana school ka visit pen jok non du bangke teachers hatum kam cheklem lo la pen theglong lo la so hello ka success dam bangke la si pining bangke 75% an bangke long lo nito fan ning du galam juding angbong nito fan result me that zero performance sa schoolan close down na impul lasi close down na impul haya school ang bong pen Diopani High School Okereng High School Jaipong Adarso High School Inglong Kiri High School Men Mezi High School lapen Difu Night High School
lahai ang bong tami 0% ang se same school masih close nam populo api ni mithang masih lahai school long visit lo na pen ka visit dam pen ateng pen lang dam lo tang te non du ba son son na bagke 100% tami long lo la song bong school long bong la song bong ki inglong kiri high school ke 100% lo la pen difu night high school tami 100% long lo la pen Deupani high school tami 90% long lo Okering high school am ni mithang si visit lo 0% adim 72% lo lasi penangan performance lahai 0 performance school 22 aning kanang bongke pining 23 ke ana ma hirzu me kanghon pen jok pining bangke 100% 90% 95% 75% lason si penangan result bang tek ponong school wise alam si nili labang si tek dam long lo kando beta kam cheklem lo Lason si Karbiang Autonomous Council in charge Tourism Department retation hi pen tami kadu kawe ke basat lang ang ding kachipa undu na tumaphan ka churo pa jirpo lapen Karbiang long pen ke basat lang ang the kachipa una long ang the kiminai Niraj Priyam Gogoi pen distinction kachipa long dun pen a jok ka churo pipa jirpon thu Frangsi Pini Rizal ke klang ala bang ke Karbiang long pan nong nam ke mese na son si tek pon long lo la si li tum long Karbiang long Autonomous Council a CM Dr. Tuliram Rong Hang la pen Education Department Richard Tok bi ke hai la pen Education Department along kaduk we claim rapet dam rapet tum alang li tum ke bori pen Pini Karbiang long si lo mesen Rizal son si tek long lo ola sam level long pen sita melo la si la sopor ke mehut nili homosti Niraj Priyam Gogoi pualang li Mount Senai denarong English school pen si Karbiang long along pen top lang phan nili hin pen tamelo arnam hir jumi cho hang pilo je anso se alang li kai long ke mesen ji phan la pen kaduwe pini result ke mesen atuma phan sita melo mesen ji pulo son thek long pen da pen kaduwe la si nonili tum Karbiang long lo charlie asong pen danglok itum education koson si paching thur jima la pen quality education puthak ilitum kai keta chingwai chingsai pondo pote Karbiang long sita melo anso se nongnam ke me thek pon long ji pusi ning thek News Report Bikram Teron Karbiang long live Patumiaru ni phai ko rai si arni ada por phai kri si rachiti ma por malompen Borjan APHLC Women Wing pen upper okay high la pen chala kathar polling station along Women Wing aro ke senga mai ke dek pon Patumiaru ni phai ko rai si Borjan havar Borjan APHLC Women Wing pen upper okay high la pen chala kathar PS along Women Wing ke seng pon Labang so mai long kachitong don APHLC Borjan Women Wing Kongchun Bangpi Martina Katharpi Rapchun Bangpi Phudang Rong Pipi Borjan Constituency Committee Maipu Samson Inti Chunbang Mensing Timung Youth Wing Maipu Biren Tokbi Lamjai Sarpo Babuson Rong Parlapen Penangan Kithegeding Atum Chatong Dun Mai ke padolong kado kawe chedon sarpen chala kathar PS Right Wing Women Wing a mai phi kaet ingleng pi chunbang manai ti supiat maphan mesen pen ke japon jia phan arpu pek ponlo tapen apar ok hai PS Right Wing a phan mai phi momita terang pila pen chunbang ser mili piat maphan ingwai ponsi mesen pen jaimek pichun pon dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang long live Amri constituency ke parlo durong LP school along Patumiaru ni phai in koirai sierni Amri ke se ropen patir piponsi education awareness program mate loke charle hin cherok to amai ke dengpo Labang solong KSA Amria ro amai phu ajirong pharpen mai chipahin phu ponsi mailong mesen alam the radaphan thanpon Mailong KSA Central Committee Klembang Rensing Rongphar Hamren District Committee Games and Sports Secretary Babu Singh Miliglapen Durong LP School Teacher Headmaster Mensing Tokbi Radsai Klembang Dorsing Tirang Pendanglok Penangan KSA Long Klem Rapet Kithegiding Atumta Chatong Dunsi Mesen Pen Mai Pichunpon Labang solong koson si Amria Havarara Somara Tumta Toklangana thu Kapachi Hungdunji Lapen ki Mesena Towar Apia Potupaphan Kivan Pit Hekji Malapen Anso se Toklang Amuana thu
kapachi hongjia phan tame alang litum pen durong ara da tuma phan than tegang tum akar biak hai tum ta kapa phit hopen puthot aprang ke bang jia phan pulote kang ping kuk aluti long pen puthot ka thang aluti ke wan jia phan pulote tum tok lang achar ni bang ka kenang sot ase bang putin abdon a hem humotum apia putum busame labang so tok lang apa charli jia phan asomar to ma ke bor ipon pu pusipili labang so education awareness program pen dilutum kapadopon pen dilutum ning thepon alo ni tum karbilo charli asong pen da usoma iltum asomar ke teknik ke ni loka charli ni api pu ben dang lok asomar tum som se dak chirok tok pen lo pathekima lo sa me se tin dak alang tum ke se tum ke bang la se pinangam karbilo charli asong tiri pia me ben dang lok apto dak amri aro asong an chingrum se alang tum an pinangan bidisori tikang lo ulugunchi pen himari rong phar karbiang long live patumi aru ni phai ingkoi rai siar ni langbuku ke damato war mate am terenga thoi malom ejon karle thepo mate Indian giant squirrel hadaga rong ara tumpen kelong ahut karbiang long live pherang ke bikrom tiron chetong don loksi bangso karle thepo phan ingnama jo pilotu plot Indian giant squirrel mate karle thepo lake Maharashtra state ajontu apilo lapen labangso api nonapor pir thelong kiwirang deng sidolo karbiang long aro sitame nonapor thengpi theng phrang ke pavir bom ajok labangso pita nang awi bomlo lasila bangso pia phan kerai komaba akenang sot binong lapen aron repen ke pathi lapen kinep kang nang lapen ke jor dokok lipute non bailable offense lapen phatek arlo sitame ningkan troxian ke donang aron tame ke pathik pon pedo Kuna lo kelong? Ha? Lagi ni lu plot nang bu. Ha? So pon. Lu plot nang deh. Lu plot si milo lagi. Deh. Lu plot dah. Lu plot. Pati nang lo. Pada mak. Go. Karli. Ona lo. Lason si patumi aru ni phai ko ra isiar ni langwoku ke damato war mate am terenga thoi malom ejon karle thepo mate Indian giant squirrel hadaga rong atum nep apor chirahut karbiang long life apherang ke bikrom tiron chetong dun loksi bangso karle thepo phan pejok dun si ingnama jo pilotu plot lo Kardong karbing long live kelang ratum don. Pinin itu karbing long live pen si message kepala kang tung lapson lo. Ni tum pu lang buku na tu dambo mahut am terenga thoilom mana no sabra tum de rong sor tum labang so Indian giant labang so squirrel labang so pi alang itum pham ben dong to ne mate ko sone same ne ping nang check lo asi labang so pi nili thekdulong masi nili labang so pi loi plot no pu nili chuningri lo chingki ji tham lo masi pi bang lo plot lo so ni dung ka ding long life pen ki pukang tu mang la lo ilitum ingnam pi ki combo ma joine ilitum kai ani wang theng pi theng phang ki pi bom ma joine ingnam pi combo ma joine si no mang marat marang pi sami aphyong nang jumong aphyong birbom lo kasi la puson ilitum claim pleder nang ji la say News report Bikram Teron Karbiang Long Live Kedam daru ni phai Chris Kebarni Reserve Bank of India hin pen surihini atangka lo ing haponsi kedo anta kachelardun ejia phansi pachatak ponlo bangso tangka kelarjia phan thangna dang thega lo mate ID ki pinangji ave pusi SBI pen pangdak po Kedam tang surihini ra crate rock aningan phai kuni ni phai narkebarni dead pierlo tangka ki mate black money ke pavirjia phan pura India Prime Minister Narendra Modi hin pen pharop ho pen suri siatangka alu inkir poncheglo Bangso phi puthot kedam tang aruni phai Chris Kebarni suri hini atangka alu kang hapon thujia phan Reserve Bank of India hin pen pangdak pon thulo
bangso suri hini alo kilar long ji lake pakep mate suri ing koi ansi lar pon long choji bangso jok ki ong dong rada tum suri hini alo kilar dunji phan ko bipia lo si kiba pleng nang ji mala pen an parta ang thek mate id ko pc kenang ji ma bangso puthak kar ju pen chenglok kemang hotum sitame dolo bangso budak kedam tang aruni phai krister kebarni state bank of india hin pen isi suri hinia tangka kelarji aron kimi pangdak ponthu SBI pen kapang dak pon ating ki suri hinia tangka lo kelar dunji aphan thangna dang thek alo la pen ki papleng nang jiawe suri hinia tangka lo kelar dunji aphan thangna dang thek along ki pinang jiawe bangso lam la ke det pilong ki thinaya bank RBI hin pen si pangdak ponlo bonta e phong kelar damahut pakep mate suri ing koi ansi lar ponlong choji suri hinia tangka lokelar jia phan kapre atowar si social media long pachetak ponlo la sojok si SBI hin pen than paklar ponlo social media long ke paklang pona tengke bangso suri hinia tangka lokelar long jia phan ang thega lo mate ID pinangji Aadhaar card pinangji la pen tok jiralo papleng nangji mate form fill up nangji pusi social media long pachetak ponlo bonta suri hini alo kelar ahu thang na dang thek alo la pen tok jir ke papleng nang jia ve pusi SBI pen rada phan klar daklam the than pon thu National Desk Report Karbi Anglong Live Tande pidi prime time berta bangki lapan si kang toning lo do me thak me kardong